Bwskang ADC Chongbari no tei Sangrongsalo Atharobala Amchaio Khlaijakha Chongbari ni Pirmung Manjakha Killa Bagma Constituency ni candidate Purna Chandra Jamatia no Khobwi tei Kubun Adongrok. Optik jauro ni je Chini ma thaino niro bonchito khaipano central wo asok tongnai mainland Indian ni je leader rok Chongbari ni Bwskang hasini juto thungkurong bodol ni Adongrok no tei Khlaijakha Pirmung abai kino Sangrongsalo Killa Bagma Constituency ni patai nei Purna Chandra Jamatia bo Atharobala Amchaio thangai nok ofirlai mong khlaika aboni aglona amchani lokorok bai salaikha koklap abai kino ashlo kok sanani thangai CEM Purna Chandra Jamatia shaka Chini kami amchino Bwskang tilangna ni bagai BJP no Bwskang tilangna ni musung sago fiaba je BJP ni head hayakeba hasini montra okra abono rurani koshe hanei aboni bagai chungjoto thancha ongoi Chongbari o batainani nangnai hinei Chini kongno wan sungnai Khorang no Chini habu bagara hanei shaka candidate Purna Chandra Jamatia Bwskang no ADC Chongbari abono no Bwskang tonroi Kabama constituency wo jarjane constituency wo Khlaijakha Chongbari door to door yakhaba nokhla guthum panda abono karibo tebo bazar hacho luguthum panda robo ngmani sing oram nugui no tong abo haikena sing tini shalo 5 shok paika Killa Bagma constituency ni candidate Purna Chandra Jamatia ni tuidulmong bai or jagwa nokhla guthum Khlaijakha mani no Chini Khorang ni angai ang Purna Jamatia andlogbo Robert Debarma Chini saktharmung bai norno phunugna ni bagai 5 shok pai mane o amchai eba o amchaingkha Atharobala bazar bai ganaro or jagao bo o kamini lukorono tuidulman bisingtoino kaisa nokhla guthum panda Khlaijakha or jagao jung nugui mankha kabangma borok phaijak khatung khajani bisingtei Bwskang ni ADC Chongbari no kaham khlaiwi talangna ni bagai no boroni saktharmung hanai samani bosong khanawai mankha hingkha ke or jagao kabangma lukorok bai malaikha boroni kogrok bosong sawi mankha hingkhe Purna Chandra sar bai kok salainen bagai sai toknai abani bagai asung bai kerengkai tangde Chini Khorang bai kerengkai tangde tei bi details norno ronai belaina hambai Nangke sungnogo kabangma constituency wo eba jarjarni constituency wo candidates rok jotono door to door yakeba nokhla kuthong panda khlaimani rok nugui tongo abo haikena tini ni salo bo Killa Bagma constituency ni candidate Purna Chandra Jamatia ni area wo 5 shok phaika or jaga wo jung 5 shok phaika tabo angka Atharobala bazar gana wo or jaga wo nokhla kuthum panda Khlaijakha or bisingo jung nugui mankha tongo sung lukorok belaina hamjaga Chini sar Purna Chandra Jamatia sar no ke sar bising kok salainai thaisa thainai Bwskang ni Chongbari no tewe sar poila no Chini Khorang ko lamsro blaikhe hambai joto nai tonai takhok teipok sono sar poila was sanggan musugo tanamo abo tewe nang basakhanai camera Bwskang go Chini marino joto no Chini baithung Chini bisheske okra chakra tonai rok mokol no ya rok borok jate confusion nung ya na tei Chini bobagrani party ni kaisa symbol anaros Ake sar nungto door to door ke nokhla kuthum pandarok bo salbrung na khlaiwi tongo hangkang ke lai o sabrung khlaimani bisingo lukorone hajak mungle busuk joratei manai tong almost 5 ADC village cover khaimani yagulo joto para o sogmani bilai positive boroni respond bilai ni kaham bilai ni hamjak mumau financial borok teibo kaham khe loge ronai hne commitment ojak Chini bobagrani chobano teibo rag ronai hne borok gosilaija Engke sar nang haina hai tabuk je 5 bosor kawi tangka nang CM asuk thaiwa asuk mane hingka ke abo hai khlai na CM asuk thaiwa financial bo asuk khangke bomtei khlaiwi Killa Bagma no salai mungto banai jung scope to manai ne Bwskang obo Chini tabok je 5 year experience jung kha samung tangmani tabok ni 5 year obo tangkha jeta 35 year ADC cholewi thangmani Chini Amchaio ADC ni kuno mari nukjagya phiaba jung phaimani yagulo bobagra netrite jung phaimani yagulo te ang CM ungmani yagulo Chini Amchaio sub zonal office PWD office Chini community hall teibo football ground sport dog ni no develop khainani bang amahai kotor institution Jamatia hodaroni auditorium hall lok tabok tangroi tongo hingke orono mane public rok bo jotono slaimung nukha tani ke agi ADC bai amahai ke samung tangmau hi wan sok jai arono jeng bobagrani dage mungbai boni wan song bai jeng Chini Killa Amchaio tangkha phainai chalo jeng teibo kotor project Chini Killa Amchaio jeta Chini society ni community ni bagai kaham ungnai ja
bono chung ya appreciate social welfare thung chini education thung tei bu chini rural connectivity no chung tei improve khaina ni bagoi sababai kok salai ni nang hairo bu chini experience ngoi thangkha chung subu salai nai baiki pressure roi adai khai to bonai bo bu chung chika nge financial lo chung tabok ni sai 100 times chung baiki samang kaham khai mano amo chung juro nai Eke sarta kaisa kok je khanawi tongmani kabangma je thangnai agi rogo je titi edition nai qualify nai borok ni bakhaktei jeng saiman mani yakba borok ni bukhuk sing sajak mani ukok age wo jefro CPM sarkar titi edition wo borok asuk phanga asugui tongo afroke edition ni area ni je sebok khainai borok no jeng rang rowani yakba salary rowani lech engya tabuke tangai Tripura motha faimani ya goloke sebok rok no salary rowani late hanai boni sungmung kaisa abon bom tiki from omo hai je allegation agin no hanke social media koriba pok thangbai la hasi chini no hanke record on record tong ba search khai khai ke no goi thang agi bu kabang man timely bosro waisa wai ni lejek phan timely salary maya angmani mari tong agi bu je employees khainai ro number no sung khainke saimanai jara politician tonai borok to allegation ro nani bagoi saw chini amolo bu 5 year ro at least 5 times le timely salary mayang ha bo state government ni dos timely borok chno quarterly je rang rohon ko bono rohoja yang hani bangoi ne chung timely ro mayang chini to tamba chung chini ro rang phai khangke chung employees ro no ro ni bagoi kuno chini problem kori chung log log ne roi ro inge oro jaga no ang sanani musugo jeheto record tabo phunung maya social media afro jora CPM ni amolo kori hani bangoi ne borok no chung tabok jawab roi maya phiaba jara long time chakri khai phene ADC wo borok no sungui nai khang ki clearly borok ni bukhok tei bo nokhanai je angbo ani live wo ani career wo employee service khai mani live wo at least om haike onek bar timely salary mayang kha hi sajak mani khanana te kaisa sar sungmung tabok jeng nugui tongo usukango nukha uga Atharobala ni gandaro no kaisa kame wo bum pekhau rojak mani hanai inki hai mi apro bor jaga wo bum pekhau ni try khaija hapen perlia hanai inki o je bum rojak mani pekhau yang mani omonolo sobano dusiro amso yakba tama nahar mu nahawai borom ta ke bum rokhana omoto BJP ni duskrit kari rong na sujak ko jeng sanani musu bum to mane যদি কেবল পার্সোনালি খাইনানি মুসো খাইকে তো Tripura মথা ni leader ro simi sawani kogya ব্যক্তিগত হাঙ্কে তো Tripura মথা খায়াও বু sawani nangmani phiaba target khaiyo chini Tripura মথা ni leader no no homki khainani nangu ang sanani musu borok no chini society o especially chini Killa area o mahaikuno violence ni jaga sikri o jaga BJP khainai ro especially candidate or parani no borok hiring na hawoi fatar area ni borok no na hawoi chini Amchaio violence khaina ni bagoi chesta khai tongo phiaba tongko songluk borok no accept khaiglak borok no sajaglak karon chini maharaja ni message bu tongo je poila jati ulo pati poila jati ulo dharma tini chung dharma bu alada ngoi manu jati bu alada pati bu alada ngoi manu nini je musukmani no pati khaidi phiaba oro jaga nung Tripura motha no target khai oma haike home ki dom ki rona hinke to chini civil society chini hoda tonai community o tonai head dog boro bu sajak lak hinge BJP khainai rona bang sanani musugo গণতন্ত্র ni bot juddo har ji dungnai nung bono accept ma khainai jonogon no haja khain ki chin no bodoi apply khainai nung chena ni kiri jago hnai chini leaders ro no home ki ro nai bompero ni nai nai omoto jonogon accept khaiglak tei chini Tripura motha party bu haini accept khaiglak nge jate omhai ungya na tei duita jagao to dui rado try khaika chini khompilingo tei oro kasigang bisio chini leaders no omhai ke khaika phainai salo jodi omhai ungkha hangke chini Tripura motha party khainai bu plus oroni civil society tongnai rok bu borok no tei bu mane accept khaiglak ang asa khai te kaisa paithak sung sar tabuk tongko songlu kuroni saklai mong obo angke tabu BJP Tripura motha
Oroni leaders roni bishingo si khoroksa na attack khlaimani nukjagui tongo hanai hanka ke borok bai borok bishingo attack khlaimani nukjagui tongo ke borok bai borok si bulai soglai toglai anglai gui tongo ke tongko song lukorona hamkhlai bomti khlai nai hani borok ni kok sungma engke haina hai salsa salni sekang tipramo thani bkhaktui buto khlaijak mani kisa brai khorok nei ri rok sirjakha khanai social media ro kondoka borok koksil jaka tipramo thani engei abono borok no buto khlaifo hanai abono ke bomti saramso kaisa nang sanani musu tei simprang samani hai jeng party kotoria jati si kotor nang tawo party alada hanai naisrilai tongoi kono lab koroi nang mane kale panda angthung 400 angthung lokoni kaisa panda angthung nang thansa si mathanglai ne nge oma haike party khai alada hanai naisrilai bulai toglai to Chini no khoti haisi Chini society o no khoti ngai hamya ngai violence no jaga tarodi tei kaisa je propro no Chini ti pramotha party no je allegation romani omoto mane chaya haisi Chini ti pramotha party om hai kono hingsa ni jaga koroi borok Chini ti pramotha party ni worker no om hai ke khai allegation rona ni bagoi chokranto khai tongmani omo black ke chaya haisi Sara Tripura Chini party ni ngoi oma haike violence no jagaro siroya karon jeng thansa ni message sipiru hamjak laimani message sipiru or jaga naisri laimani kono jaga kori Chini party bo engke sir anta kaisa kok tabok 17 tarik go budla khajak nai engke Chini sir David Bwskang walk by musuk tangoi celebrate khaijak na Vijay Michel engke nanglo tamarok tangoi dire celebrate khaina Vijay Michel rok musuk to tang lag boto Chini society o kori aro boni muslim rok hoito tong bang musuk tang char nai hi honkna musuk to tang lag wak tanai ni tamas nai te juda janja chajak mani phong phang nai misil phang nai janja chajak mani bahai tang celebrate khai nai ni mangso saya boroni bangai a butong nai godog butong nai jeng pai nai to boto confirm norno bo ko bo joto channel ni samang khaine ro phaidi chalaine belai na hambai sir ke hambai kanor nugui man khana sir ni confidence bom tei misil fan ta ma pu ab mane je janja sawan musuk mane omta haita sir ni sawani sir samani ingkhala khlai ko obta khlai ne phaini sal rogo bu Bwskang ni election no teiwi door to door khlaijak mani phana ongthong yakaba nokhla kothom khlaijak mani phana ongthong omta haino jeng Chini khorang ni angei norno eba hasten lukorok no phunugani salbrum no chaitok nai nabon bagai Chini khorang bai kerengei tongdi ang norno logo Purna Jamatia an logo tongo Probir Deborma belaina hambai Bwskang ni ADC Chongbari no tiya hasini kabangko lokorong no nasing laijak fiaba lokorok sabona ADC habango azorok nai abo fani 17 April salmari wono salmanai Killa ni Purna de Probini kokthum Chini Khorang